jällegi on veel nagu nii ekstreemselt mixed feelings seoses reedetega. Sellepärast, et ükskõik, kas sul on reedõhtuks plaan või sul ei ole mingit plaani, ükskõik, kas sa plaanid minna välja või sa plaanid chillida kodus, reede hommikud on alati sellised, et kõik, mille peale sa suudad mõelda reedõhtu. Ja nagu saaja me juba hakkame siis nädalavahetuses elama, kuigi tegelikult reedene päev peaks olema nagu iga teine päev. Koolis käies mulle nii meeldis see, sest siis sa reedel said nagu teha ära tundides selle kõige minimaalsema. Olla kohal lihtsalt ja mitte midagi muud. Ja siis, kui tulid olid läbi, siis olid nagu reede. Aga nüüd, kui mul kooli pole reedeti ja mul ongi ainult minu enda tööasjad, siis on nii palju raske ennast pushida reedeti midagi tegema, sest tahaks lihtsalt magada ja välja puhata ennast, et minna õhtul välja. Või sa tahaksid lihtsalt terve päeva magada ja puhata, sest on olnud raske nädal. Nagu ma ärkan iga hommik üles ja mul ei ole seda energiat. Mul ei ole seda nagu davai teeme energiat. Ja ma magan piisavalt. Ma olen iga öö vähemalt 8 tundi maganud. Ma söön korralikult hommikul, ma olen alati tassi kohvi ja siis ma istun maha, et hakata oma mingit tegevust tegema. Mul pole seda energiat. Ja siis ma mõtlen, kas asja võib olla uues aastaajas ja selles, et winter is coming. Ma ei suuda enam seda fraasi mitte kasutada, sest Marti on seda nii palju kasutanud, et mu aju lihtsalt juba mõtleb niimoodi. Ja siis ma lihtsalt mõtlesin, et äkki see on seotud sellega. Äkki ma ei ole nagu päikestega süksid asju saanud, mis muidu annavad energiat ja nüüd ma lihtsalt hommikuti ka ei viitsi. Eriti kun elamuspäevad algavad mul arvuti taga raamatud aga või Zoomis, siis see lihtsalt... Kas ma rääst võin teile korraks rääkida, kuidas monteerija palkamine on mu fucking vaimse tervise päästnud. Mul oleks praegu 2 tundi. 2 tundi, et teha thumbnail, et vaadata see video üle, lisada mõned seda võibolla juurde. 2 tundi! Tavaliselt, kui sa teed ise mingit videot nullist, sul võib minna mingi 20 tundi. Nagu okei, see video oli ka kontseptsiooniliselt väga lihtne, aga ma tahtsin öelda, et I'm doing fucking great. Ja we stand delegeerimine õigel hetkel, sest siis sa nagu andes mingid koostusi ära vabastad saega ise endale, et teha neid asju, mis sulle tõeliselt meeldivad, nii et... See oli mu väikene monteerija rant. Ma hakkan enda selle aasta Halloweeni fotoshooti planeerima, sest ma ei taha seda viimasele minuti leeta. Ja ma olen nii elevil ja kuna see video läheb suhteliselt kiirelt ülesse, siis kui ka teil peaks mingid mega häidi teid olema, siis antke näe kommentaarides teada. Kes siis pole kursis, siis ma olen viimased vist 3 aastat teinud Halloweeni ajal sellise veidikene fansima fotoshooti, mis on lihtsalt, mulle lihtsalt meeldib Halloween, nagu that's literally it. Ja te võite mu eelnevate aastate teemadega tutvuda. Mida on mõtteid siis? Antke mulle teada. Sõbrad, lõpuks ometi on kätte jõudnud see osa reedest, kus sa oled oma kohustused ära teinud ja sa saad päriselt nii-öelda reede õhtuks hakata ennast valmis panema. Ma olen nii elavil. Ma alustan väikese näomaskiga, kuna ilmad on muutunud külmemaks, siis mu nahk on väikelt siukseks kuivaks ja näästiks läinud. Siis ma olen leidnud, et vahel nagu enne meegi tegemist on mõnes siukse maski tegemine reaalselt nagu efektiivne. See lõhnab väga huvitavalt. Appi kui külm. Põhjalas toimub täna mingisugune disaini öö, mille Barbara leidis, kui me täega tahame minna. Ja by the way, kas te teate, kuidas praegu on mega trendikas mingi Emma Chamberlain, Nicki DeMar, kõik nemad on teinud siukeste vintage flip cameratega montaaže. By the way, see oli reaalselt minu kõige esimene kaamera, millega ma tegin videoid. Vaata kõik väge. See on mul ilmselt istunud mu toas, ilmselt kui see trend tuli, ma olin kohe mingi oh my god, tahaks minna. Ja siis täna ma otsin, et täna on reaalselt perfektne õhtu, et seda vintage flip-out camerat päriselt katsetada. Ja see mask on actually väga mõnus, nii et ma soovitan teile neid enne välja minemist teha, siis su make äkki näeb ka smoothim välja, kes teab. Ega ma tegelikult vist keegi ei tea, kas see päriselt töötab. Ma võime rääkida
rääkida sellest, kuidas ametlikult on see hooaeg, kus nagu väljas käies on võimatu midagi normaalselt selga panna. Meie jaoks väljas käimine tähendab palju ka lihtsalt kohtade vahel jalutamist, mis tähendab, et sa pead olema palju õues, aga nagu õues on praegu nii freaking külm. Tavaliselt ma panen mingi siukse casual outfit, ehk ma mängin siukest nagu ma olen kisugi turuk, kes käib pusjadega kogu aeg, et oleks soe, aga kuna täna me läheme enne seda sinna näitusele ja me veel läheme fansisse kohta pärast sööma, mitte fansisse kohta, aga nagu kuskile sööma, siis nagu ma ikkagi tahaksin olla ilusalt riides, aga nagu mida tähendab ilusalt riides praegu silmaga, ma reast ei tea. Te küsite, Maria, kuidas sa lähed praegu silmaga välja? Õues on öösel reaalselt alla 10 kraadi ja sinu jaoks väljas käimine ei tähenda klubides käimist või kuskil kallites restorandis istumist, vaid sa nagu reaalselt liigud ringi, kõnnid mingi vanalinnas. Kuidas teed seda nii, et sul aegaks külm? On nii, aga te küsisite. Sa paned oma teksade või pükste alla sukkapüksid. Ma avastasin, kui suure difference see teeb, kui su jalad on soojas, eriti kui sa kannad lühikest jopet ja kui sul on meil laiesid pükse kanta nagu mina, sa layerid. Turtleneck on su parim sõber, sellepärast, et su kael on soe ja vest on su parim sõber, sest su kere on mõnusalt soe ja sa ei pea nagu kandma mingit kompsunit või nagu seda on väga lihtne ära võtta ja ta võtab väga vähe ruumi. Switchime nüüd Maria ägeda vintage kaamera montaaži. Okei, maitsega. Jämma! Laupäeva mõtted koos Mariaga. Ma ei oleks osanud elus arvata, et üks selline väike flipkaamera võib nii palju rõõmu tuua ühes õhtusse. Ma vist hakkan reaalselt väljas käies seda kaamerat kaasas vedama. Selles mõttes, et te nägite kindlasti midagi, palju sellest jääb mulle endale, aga ma täiega soovitan järgmine kord oma sõpradega välja minnes võtta. No see ei pea ilmselt tulema siuke kaamer, see võib olla ka telefon. Aga nagu mulle just meeldis, et meil oli üks dedicated kaamera, kõik teadsid, mille jaoks see oli. Ja kõik on sul nagu ühes formaadis, kõik on ühes kohas. Valin sellest veel täna üks naljakad klipid. Mulle ja sõpradele kokku ja see oli väga-väga funni, et seda ma kasutan kindlasti uuesti. Kas ma võin öelda, kui tore oli sellega eile kas või linnas mingi dramme filmida. Ma käisin igapool ringi mingi Mul on viimastel nädalatel kujunenud välja siuke rutiin, et reedeti, kui ma olen ilusti vaevana terve nädal, siis me kas teeme sõpradega midagi või noh, sõnaga, isegi kui me ei lähe kuskile välja, siis ma lihtsalt olen kauem üleval võibolla, kui nii võib öelda. Ja siis tänu sellel on kujunenud laupäevad nendeks päevadeks, kus ma ei tee mitte midagi. Ma hülgan kõik oma harjumused, ma lihtsalt eksisteerin ja vanasti ma tegin seda pühapäeviti, sest ma olen nagu pühapäev on mul reset day, aga siis ma saan aru, et mul on pühapäeviti nii palju asju, mida ma nagu pean tegema, ma tahaks mingi koristada, preppida ja nagu laupäev on, nüüd sest on see laupäev, nüüd on laupäev see päev, kus ma lihtsalt eksisteerin.
ja ei tee mitte midagi. Nagu ma ei tea, mida ma järgmise tunni jooksul teen. Ma olen vaadanud Rick and Mortyt, ma vaatasin YouTube'i videoid, mis on nii naljakas, sest ma nagu vaatasin esimest videot oma subscription boxis, mis oli Nicki DeMar minemas välja New York City's pidutsamas kella 5 hommikul. Ja siis sealt järgmine nagu video, mis mulle soovitati, mis oli ka minu subscription boxist, oli Aspen Howard 36 nädalat rase ostmas oma beebil asju. See on see, kui peaksid kirjeldama, millised YouTuberid või TikTokerid või asju sa jälgid, siis nagu minu, ütleme nii, et mul on wide range of influencers. Teate, kuidas vahel mõni päev lihtsalt ei lähe arvesse? Vahel mõni nädalapäev lihtsalt ei juhtunud. Ja see oli minu jaoks eelne päev, sest ma lihtsalt veetsin terve päeva tehes absoluutselt mitte midagi. Nüüd on käes pühapäev ja täna tuleb Anna mulle külla, sest me shootime mõningaid pilte või lihtsalt materjale, mida Instas ja igal pool kasutada. Kui te seda vaatate, siis on vist meie podcast uudised kõik juba launchinud, aga selleks, et me seda teha saaksime, meil ei ole nagu üldse piltega midagi koos, nii et ta vist tuleb umbes paari tunni pärast, täpselt 2 tundi on mul vist aega. Ma tahaks ennast nagu veidikene kuidagi, nagu midagi näkku panna. Ma ei tea, kas mul hakkanud või nagu mis tal viga on olnud, aga ma ei ole suutnud sellest ilusat naturaalset meiki üldse teha. Ma olen alati nii mingi crusty woman välja. Ma tean, et ma tuleks ennast paremini, kui enne seda, kui Anna siia jõuab, me hakkame tegutsema, ma saaks natukene pick upida. Ma tean, kui ma näiteks tühjendaks prügikastid ära, teeks paar asja siin rohkem korda, ma tuleks ennast palju paremini. Ma muidu seda ei teeks, aga kuna me juba vlogime ja kuna mul on juba vaja midagi, mida ma actually teen, siis me teeme seda. No, ootige, kuidas Maria üritab olla put together. Seda, mis järgneva paari tunni jooksul juhtus, on väga keeruline sõnadega kirjeldada, sest minul ja Annal tuli peale selline veider loominguline energia ja inertsia. Me lihtsalt läksime vooluga kaasa ja selle tulemuseks valmis siis selline klipp, mida ma Instas jagasin, mis lihtsalt peaks teile tuletama meelde, et meie podcasti 3. hooaeg on alanud ja kui te seda videot vaatate, ma panen alla kirjeldusse ka juba nii palju episoode või selle ühe episoodi, mis meil väljas on. Igasugune tagasid on oodatud ja ma loodan väga, et naudite 3. hooaega sama palju kui meiegi. See on vist kigimälikum jook, mis ma endale kodus niimoodi lambist teinud olen, sest me käsime Almare grillis ja ma teelisin sealt vaarika limonaad ja see oli nii hea, siis mul tuli räige craving. Põhimõtteliselt selle vlogi põhiideeks saab, et Maria leidis oma vintage kaamera ja läks hulluks. Sellepärast, et kõik, mis ma see nädalavahetus teinud olen, on filminud selle junniga asju. Me tegime ära täna Annaga lihtsalt full on content day, nagu meil oli content day. Ja me filmisime peaaegu kõike selle kaameraga. Ja nagu, see on üks kõige lõbusama nädalavahetusi, mis mul on olnud üle väga-väga pika aja. Ja see on esimene kord üle väga-väga pika aja, kui ma olen televil, et mingit asja monteerida, mida ei juhtu mitte kunagi. Ma ei suuda ära oodata, et kogu see materjalist välja võtta ja vaadata, mis seal on. Ja also, vaadake, kui on ju kott. Anna tuli sellega minu juurde ja siis ma olen mingi oma kõtse nii nunnu, siis ma proovisin seda selga ja siis ma laenan nüüd alt seda järgnevaks paariks päevaks, sest see on minu mõelest nii armas.
vibing. Ma isegi ei tea, palju mul sellist nagu loogilist materjali on, sellepärast, et kõik, mis ma olen teinud, on selle asjaga, mingid montaaja, aga võibolla see on fun üle pika aja teha midagi natuke teissugust ja lihtsalt lõbutseda. Ja ma olin nii uhke, sest ma tõesti suutsin lahti lasta selle stressi, sest oh my god, mul ei ole mingid jube comprehensive vlogi, kus ma mingi teen oma meiki ja näitan oma riideid, aga nagu sellest mul on sellest nädalavahetusest parimad mälestused ja ma panen nii palju need klippe ka siia vlogi, kui panna saab. Ühesõnaga, tänase loo moraal on, et me ei veednud võibolla kõige kauem aega koos täna, aga me veetsime väga lõbusalt koos aega täna. Ja ma täiega julgustan teid asju jäädvustada. Ükskõik, kas oma telefoniga, kaameratega, millega iganes. Nagu mul tulema kunagi olen see inimene, kes pillistas kõike ja siis ma olin see inimene, kes ei pillistanud täna mitte midagi. Ja nüüd ma olen leidnud mingi healthy balance ja see on nii lõbus olnud. Ja nagu me mingi rääksime maalimisest ja kõigest. Nii et ma lihtsalt täiega soovitan endale hobisid otsida. See teeb elu nii palju paremaks. Nii et ma vist nüüd hakkan oma pühapäeva nautima, joon oma kokteili. Vaatan Rick and Mortit ja siis proleedit intervjueerid materjale, sellepärast ma olen obsessed. Ja ma loodan, et teil tuleb tore uus nädal, kui te seda pühapäeval vaatate. Ja kui te seda vaatate õigel ajal, siis paari päeva pärast peaks ka esimene episood minul ja Annal koos välja tulema. Nii et ma loodan, et te olete sama elevil kui mina. Te võiks olla midagi lõbusat kommenteerida, kui te olete siia maani vaadanud. Kommenteerige alla, mis on kõige imelikum asi, mida te oma sõbra või sõbrannaga olete kunagi koos teinud. Mida kõlbab kommenteerida? Nagu mingi siukene fun adventure, siuke... Näiteks täna mina ja Anna värvisime oma huuled väga imeliku värvi. See oli suht imelik. Midagi sellist, siukest PG mingit naljakat asja, mida te olete teinud. Ma olen väga huvitatud, see on teistel ka põnev äkki lugeda, teised äkki saavad inspiratsiooni. Nii et kirjutage seda alla ja olge tublid ja näeme teiega järgmisel nädalal. Ma olen nautin oma pühapäeva edasi. Tšau!